bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe oɗo ñalawma alkamisa hawde nogas jeenayyi lewru juin tawñaji e nogas tati ɗo e wuuro men Sara Kubba men idi taski o men gadi ɓe men immi gam yaade toon to idi to e wuuro men Sara Kubba e Dimiskunda gargo Thiel Siraji Baro. سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الحمد لله كثيرا idi taski ɗo e wuuro men Sara Kubba e gargol Thiel Siraji Baro e mo Thiel min juulen idi taski ɗo wuuro Sara Kubba yetto e wuuro men Dimiskunda. Yerno wiiɗen ganni tottude julde sunna idi taske iɗen ñemtina almami goto fof ko ɗum anni to e ɓerde muɗum wiya aɗa anni tottude sunna idi taske aɗa ñemtina almami. Bismillahi ndeƴen deƴƴen yewdira sappiɗi ɗiɗo moƴƴi bismillahi الله صاحب الرباني أقل الطيب من الله مالية لكل متعرض من الوهان ونورك الآن من أبه وأنك الهائل يمكن المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس العقائد ومعارفكم سراجك اللهم صل وسلم على ثلاث الحق بالحق كنزا
إفادك منك إليك إحاطة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على محمد الرباني والياقوت المتحققة الآية وأنزل القرآن الذي سيوصل الأرواح المالية وأنزل القرآن الذي ربي والقرآن الذي اللهم صل وسلم على عين الحق التي تجلى منها رؤوس الحقائق عند المعاني بالأقوام سبحانك اللهم اللهم صل وسلم على الحق بالحق إفادك منك إليك يا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على عين الحق حقيقة الآية بمركز المعاني وأنور القرآن من الفاتحة صالح الرباني أسبق السيد من الأقران ما يأتي من المتعرض من الرحمن وأنور الله الذي بعث به اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى منها ومن صفائك سراجك تنسل اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنزل إفادك منك إليك إحاطة المنزل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تأخذنا بها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولهفة وطرفة يذرف بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. يسبحه من في السماوات والأرض تسبيحا جميلا. سبحانه هو الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. سبحان من جل عن التشبيه والتمثيل كل ذي جلال عند جلاله ذليل.
أحمده وهو أهل الحمد والكمال، وأشكره شكر ذي تضرع وابتهال، وأوحده ذاتا وصفة وفعلا توحيد من لم يره كفءا ولا مثال، جل عن وصف الواصفين وعن تفكر المتفكرين. والصلاة والسلام على النبي الشفيق الذي اختار عند الموت على الرفيق، وعلى آله وصحبه الفقراء المهاجر الأهل والأوطان والدين والذين تبوؤوا الدار والإيمان. ما تساجلت الأطيار على أغصان الأشجار، ما تساجلت الأطيار على أغصان الأشجار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر تكبير من ليس له طمأنينة ولا قرار. ألا بذكر الله الملك الغفار، قال جل من قائل وكل ما سواه إليه آئل. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، سبحانه تسبيح من قال بذكر الله تزداد الذنوب. لأنه الذكر والذاكر والمذكور، لأنه قليل من عبادي الشكور. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، جل وعلا علوا جميلا. ما سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وما غشي العاصقون وانفك عن التحرك العارفون. سبحان من خلق الإنسان وسواه، وليس تسبيحا وتقديس لسواه. سبحان من ذلت لعظمته الرقاب، وكل عن معرفته كنه الألباب. ولهجت بذكره جميع الأصوات، وغردت بتسبيحه أنواع اللغات، وتفرد بصفات الكمال والجمال والجلال، وتنزه عن شوائب النقص والحدوث والزوال. سبحانه لا معقب لحكمه ولا راد لحكمته. سبحان من وضع الميزان ليتعامل الناس بالميزان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما فرح بأيام الأعياد المؤيدون، وما تجمل بجميل الشياب للقاء ربهم المسلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي زين الأيام بأيام الأعياد والسرور. سبحان جل الله أكبر. أحمده على نعم لا تعد، وأقل قليلها لا يستقصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، متبرئا من كل أمر لا يرضى فعله. والصلاة والسلام على خير واعظ وخديب، ما صدح الحمام على الأغصان الرديب، والآل والأصحاب ومقتفي آثارهم من الأحباب. أما بعد، فيا عباد الله، جددوا الإيمان في كل ساعة وأوان، وصحبوا النيات قبل الدخول في العبادات، وإياكم والانهماك في المعاصي والشهوات، ولا تتبعوا خطوات الشيطان المعدلات، واتقوا الله فيما تأتون وما تذرون.
قال تعالى فيما تأتون وتذرون. قال تعالى إنما يتقبل الله من المتقين. وقال أيضا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وفي الحديث إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وقال أيضا عليه السلام أخلصوا عبادة لله وأجيبوا خمسكم وأدوا زكاة أموالكم طيبة بها أنفسكم وصوموا شهركم وهجوا بيت ربكم تدخلوا جنة ربكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر من كل كبير وهو على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير. اعلموا أن قد سن لحر مسلم قادر غير حاج أدهية عنه. وعن أبويه الفقيرين وعن الولد الصغير لذي الاحتياج لا غيرهم من الأقربين. وإن يتيما فيدحي له من له عليه تمكين. وذلك مشروع عن زمن أبينا الخليل حيث أمر بذبح ولده إسحاق أو إسماعيل. والقادر عند مالك الإمام من لا يحتاج لثمنها في العام ولا يتسلف لها خلالا لابن رشد العلامة الناقد البصير الفهامة. وقال بعض العلماء من له ثوبان أحدهما يكفيه باع الثاني واشترى به الأضحية كما يبيع ثوب الجمعة لذي القرابة العلية. ومن له قبل بدي زمنها يسار فليضحي من غير استئخار بجزء دأن وهو ما أوفى سنة ودخل في الثانية دخولا ما في ثاني العام وثني معز وهو ما أوفى سنة ودخل في الثانية دخولا بينا كالشهر التام. وثني بقر وهو ما أوفى 3 سنين ودخل الرابعة. وثني إبل وهو ما أوفى 5 سنين ودخل في السادسة. ولا شركة في ذاتها بل في أجرها بشرط قرابة وسكنى واتفاق بشرط قرابة وسكنى وإنفاق. وكون ذلك قبل ذبح المالك وفائدة التشريك سقوطها عن الأصل والفروع. وأجزعت المقعدة لشهم ومكسورة القرن إن برئ والجماع لا ذات مرض بين وأرجاء وأوراء ولو بقيت العين بصورتها وناقصة جزء غير الخساء وذاهبة ثلث ذنب وما فوقه عن أذن ومشقوقة الأذن كذلك. ولا سماء جدا وبترا وذاهبة ما فوق الواحدة من أسنانها لغير إصغار وكبر وبخراء وبكماء ويابسة جميع الدرء وأجفاء. والظاهر في الأذنين اغتفار العقل واحتمل أدب التلفيق في الذهاب. وفعل كل نوع أفضل من خصيانه وخصيانه أفضل من فهل النوع الذي يليه. سبحان من جعل في كل نوع زوجين فيه. وذكور الدعن أعلاها وإناث الإبل أدناها. ووقتها للإمام بعد صلاته وقربته ولغيره بعد ذبحه وفي غروب الشمس وفي غروب يوم الثالث التمام. ومن ذبح قبل الإمام فليس له إلا اللحم
وندب أن يكون لها مما لا يمنع الأجزاء السلام وأن تكون أعلى الأنعام وندب سمين وذكر وأقرن وأبيض وفهل وإن لم يكن الخسي أسمن ولا يجوز بيع شيء منها ولا أجرة ولا بدل فمن فعل واحدا منها فقد عدل وقد ضحى عليه السلام بكفشين أملحين أقرنين ينظران في سواد ويمشيان في سواد ذبحهما بيده الشريفة وقال بسم الله والله أكبر اللهم هذا عني وأما لم يدح من أمتي. وأنه عليه أفضل الصلاة والسلام ما من عبد توجه بأضحيته إلى القبلة إلا وكان دمها وفرثها وصوفها حسنات محضرات في ميزانه يوم القيامة. وعنه أيضا عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مداياكم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما مرفوعا ما من صدقة أفضل من إراقة الدم. ما من صدقة أفضل بعد صلة الرحم أفضل من إراقة الدم. واعلموا أن عيد النهر أكبر العيدين وهو الذي قال فيه عليه السلام إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا فستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. الحديث يتجلى فيه مولانا ليزوره المؤمنون فيعتق ألوفا من المجرمين والملائكة شهود ليشهدوا عظيم عفوه عن العبيد والصدقة في يومها تزيد على الصدقة فيما سواها ب70 والله يضاعف لمن يشاء من العالمين. والصلاة والنار في عيد النهر خير من الصدقة والصلاة في عيد الفطر ولذا أمر عليه السلام أن يصلي وينحر شكرا على إعطائه الكوثر. والأضحية في يومها أفضل من العتق والصدقة لأنها سنة مؤكدة. قال الإمام مالك غير ذلك والسنة للقادر أن يذبحها لنفسه ابتداء به عليه السلام وبالسلف الصالح الأعلام. فإن عجز مسلم استناب وحضر معه ولا يعطى المناب في نذير عمله شيئا منها كالجزار في جزارته إلا إذا علم أن الإعداء للمكارمة لا لجزارته. وكذلك الفران يجري على ذلك الميدان. ويستحب من ظهر هذا اليوم عقب الفرائض التكبير لصبح الرابعة أن مالك الإمام أنس الإمام الشهير. وندب تأخير الفطور ولو في حق من لا أضحية له صونا لفعل البشير النذير. وندب إحياء ليلة العيد بإبادة المهيمن الشهيد وغسل ومبدأ وقته من السدس الأخير وبعد الصبح أفضل عند التخيير والتطيب والتحلي ولو في حق من لا يصلي. وحرام على امرأة تخرج ذلك ولو بإذن زوجها المالك. والمشي والجهر بالتكبير إلى أن يجيء الإمام أو حتى يكون للصلاة قام. وصلة الرحم ومواساة المساكين والرفق في الأيتام. قال جل وعلا ربنا السلام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام والجنة لا يجري ريها القاضي والعاق. جعلنا الله من زمرة العشاق
ومن جاء من طريق فليرجع من غير ذلك الطريق. واعلموا أن ما عندكم ينفد وما عند الله باق وما الحياة الدنيا إلا متاع من لا له خلاق. قال عليه الصلاة والسلام أول ما نبدأ به في يومنا هذا نصلي ثم نرجع فننحر. من فعل ذلك فقد أصاب سنتنا. من ضحى طيبة بها نفسه كانت له حجابا من النار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ɓuri himmude e khutba he irten ɗum e pular o wi caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. yen gandu wonde ina sunninana wonande dimo julɗo eywa kattanɗo wona gonɗo wona jaaɗo to hajjuto ina sunnina e makko eywa wadde layya. ina sunnina e makko wadde layya. ina sunnina e makko waɗande baabiraɓe makko ɓe ganduɗa hoore maɗa kattanani waɗande koye muɗum enen layya. ɗum kadi ina sunnina e makko kanko neɗɗo o waɗana hoore makko o waɗana jinnaɓe makko ɓe ganduɗa hoore maɗa kattanani waɗande koye muɗumen layya. ɗum ina sunnina e dow makko. walla omo jogui sukaɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa kattanani waɗande koye muɗumen layya ɓe ɗumne kadi ina sunnina e makko o ƴetta layyaji o hirsana sukaɓe ɓe. wona noon ko kala ko haalaka e ɓeeɗo ɗum waɗɗaki e dow makko waɗɗi tan ko e makko e jinnaɓe makko e sukaɓe makko. so ɓenni ɓeeɗo hayso omo jogui ɗum ɗo tan woni ko waɗɗi. hay sinno noon ko aliyatima o jogui e suudu makko e galle makko omo jogui ɗon aliyatima aliyatima o babum ɗe gandi wurani o ƴetta o hirsana ɗum layya ɗum ina sunnina e dow makko ɓay aliyatima woni ko e galle makko walla kala ko mo wawi eywa waɗande ɗum taw ko saabu Allah omo heɓidi omo wawi waɗande ɗum ɗum ne kadi ina moƴƴi ina sunnina o waɗana ɗum. heɗorno almami goto ina hubbinanno to Dakar to ñanden ina jeeya e ko haalete e nder khutbaji e nder yimɓe he ƴetta layya goto mo ganduɗa hoore maɗa ko jarata ko 1 million cooda ɗum ñaama an tan e galle maɗa. taw aɗa wawno sodde layya mo ganduɗa hoore maɗa ko jarowo 200 000 ko heddi ko cooda layyaji kewɗi dokka hoddiɓe maɗa dokka musidɓe maɗa. ani ɗum ɓuuri wadde baraji ɗum ɓuuri hewde. ƴetta layya goto 1 million walla 200 000 walla ko ɓuuri ɗum cooda an goto ñaama ɗum noon ye gandu wadde noon de ɗum ko gila e zamanu bamen ɗum ɗo Ibrahima gila nden ɗum waɗa sunna. ɗum waɗi ha yetti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha yetti joni ha yetto ñalawma darga fofo koko waɗete tan. saabu eɗen gandi seydina Ibrahima alayhi salatu wassalam o yamiranomo yo hirsu ɓiyiko yiɗenoɗo Ishaqa walla Ismail. ɗum ne kadi issa muɗum nan ɗon ina juuri. ɗum noon Allah ƴewannomo o limanagal makko e gonɗiɗgol makko o felliri hirsude ɓiyi ko aywa Allah sottirimo ñawdi ndi jawdi itta ko aljannaji adda kanko baba Ibrahima o sottiri ɗum ɓiɗɗo o ummi o hirsi jawdi ɗi. wadde gila ñande hen ɗum sunnina e leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. kala nde on ñalawma arti e nder lewru he ɗum koko waɗe e julɗo ina waɗɗi ɗum e wadde a faami. wiite kattanɗo noon ɓay wiya ko julɗo kattanɗo
julɗo kattanɗo dimo kadi ka taw kadi ko kattanɗo so en jaari to baŋnge imam malik radiyallahu anhu o wi komo ngannduɗaa hoore maaɗa jogiiɗo haalis o o alaa heen haaju e nde ɗo hitaande yo ittu heen huunde o sooda laya amma so o anndi haaju haalis o omo jogii heen ñamaade walla ko pirlitoo ɗum joni on hay so layya yontii on layya o fukkiima ga makko so alaa o yahata omo ñamlanoo ɗum sabu wiya ko jogiiɗo kattanɗo so a alaa tan a jeddilto wonde Allah rokkaanima hannde Allah rokkuma fof nde puɗɗaa waɗde ibnu rusdin noon kanko ko ganndo o wi omo luurodiri e ɗum ɗon omo luurodiri e ɗum ɗon kanko ibnu rusdin o yoga e maɓɓe noon kamɓe ibnu rusdin hay annduɓe woɓɓe mbi hayso yo jaran neɗɗo o layya hayso omo jogii comci ɗiɗi yo yeeyi heen comcol gootol ngol o yeeyi ngol on yaha o yaha soodoya ɗum layya wutteeji ɗiɗi tan pet o jogii o ƴetta wutteeji ɗiɗi o yeeya heen gooto yo jaranmo yeeyde ɗum o sooda heen layya o yoga e annduɓe ina njaari ɗum ɗon walla no wiirete juma so yonti musidɗo maɗa nan ɗon ko koddiɗo maɗa o ala ko yaari juma o sa ƴetta comcol ngol ewa jeeya ɗum codanamo comci o heɓano yaari juma ɗum woɓɓe ina jaari no ɗum waɗɗori ni eywa ko noon yeyde comci ɗiɗi heen gotol waɗɗori cooda layya koddiɗo maɗa nan ɗon mo foti yaade juma o ala ko yaari juma aɗa jogii comci ɗiɗi aywa hayso wawataɗi ɓornade kanko neɗɗo o yaha jeeyanamo heen wutte goto codanamo ko yaari juma ɗum wonde ko ɗum moƴƴinde koddigal waɗata so mo layyo noon yo layyo jawdi mbaalu yaandi ha futti so wiyama yaandi ha futti ko yataw ko heɓdi hitande naatani hitande ɗimmire nde ko wayno lewru ɗum wiyete timmingol to banggue sunna layya so en jaari to banggue beyi noon koko naati hitande ha naati e hitande ɗimmire he ko wayno lewru timmudu layya so tawi koto mbaalu to so hitande nde maayi tan hay sinno ko ñalawma goto eywa naati e hitande he ina yona ko amma to banggue beyi noon ko ma naata e hitande ɗimmire nde ko ma naata hen ko wayno lewru so en jaari to banggue nayyi ɗum koko timmini duuɓi tati ma timmina duuɓi tati naatana hitande nayaɓire nde on saaha nde timmata banggue layya so en jaari to banggue gueloli ɗum koko naatani duuɓi joyyi e heeɓi duuɓi joyyi naatani hitande jeegoɓere nde ɗum timmata to banggue layya eɗen mbawi ɗo rendude ewa layya taw layya o baraji ɗi fof ko enen jogui layya o nan ɗon baraji ɗi fof ko enen ndendi ɓe mbita eɗen piyana ɗum eɗen cooda layya goto no wawi yaltinde layya ko enen fof ewa baraji ɗi ina nannori en o wi so tawi kono banggue layya noon iwa so tawi ko dammugol ngol ngannduɗa hoore maɗa ino fayi ha wawa yaade ina ngol jooɗigol ngol wawi yonde to banggue layya walla kergol alladu taw alladu ndu ina selli ɗum ina sella to banggue layya walla ko ngol wawa mende ɗum fof kadi ina sella to banggue layya wona noon ñawgol ngol ngannduɗa hoore maɗa ñaw muɗum ina feeñi walla laƴowol walla ɗokkol hay sinno yitere nde nan ɗon ene heddi e mbaadi muɗum ɗum kam yonata to banggue layya so wona noon ko sariya wiite ko a darurat tubihul mahdurat ngantu ina dagna ko haɗano so ngantu waɗi an ala ko joguiɗa sona ɗokkol ngol lellugol kirsa ɗum ngantu waɗi hankkadi so tawi aɗa jogui ko wona ko sariya añi ko kadi ɗum mbiyeɗa aɗa aña kirsa ko sariya wima wata hirsa o naqisato juzi in gayrul hisab kala hen dammugol ngol ganduɗa hoore maɗa terɗe muɗum timmani ɗum sellata so wona noon taw ko cawagol eɗen cawira dammugol pour ha wawa fayde ɗum kam basi ala hen walla dammugol ngol ganduɗa hoore maɗa laaciki ina taƴa tawa ko taƴa hen ko ino ɓuuri tataɓal ko taƴato ɗum foof sellata to banggue layya walla ceekagol nofuru ndu ko seekako taw ino ɓuuri tataɓal ngal wona noon ngol faaɗugol ngol nanata hay batte ngol faaɗi ha ɓurti ngolne kadi yonata walla ngol waɗi balgol e ngol luuɓa ngolne kadi yonata walla congol ko ngol soli ko ina ɓuuri ñiire wotere ko fof kadi yonata to banggue layya tawa noon futtani taw walla mawgol ha ɓurti faami walla muumol ɗum fof to banggue layya yonata
o yaaɓe denda so hoddirama koto mbaaluto kirsata ngol ala yeesre ɗum ne kadi yeesre nde ina yoori ɗum ne kadi yonata to baŋnge layya si enayi layye noon kala ko ɓuri kala ko woni heen gorol ngol ɓuri moƴƴude e dow kala ko woni heen kalhaldi ɗum ɓuri moƴƴude layyade e dow ko woni heen ko tappani ndi kala ko woni heen kalhaldi ɗum ɓuri moƴƴude e ƴuƴiri ndi woni tappani ndi kadi kadi kala heen ko woni gorol ngol ɗum ɓuri moƴƴude e dow dewol ngol so tawi a heɓani jawdi on saha mbaɗa ndamdi sa heɓani ndamdi nde puɗɗa wadde ngaari sa heɓani ngaari nde puɗɗa wadde ngelooba senaade wodani Allah subhanahu wa ta'ala baɗɗo e kala leƴƴi waɗi heen baɗɗo kala leñol waɗi heen ko sinnodiri waɗi heen dewel e gorel sa heɓani gore dewel ngel tan sa heɓani gorel ngel tan aɗa wawi wadde gorel ngel ko ɓuri mawnude to baŋnge layya fof noon koko baali ɗum fof ɓuri mawnude to baŋnge layya ko ɓuri lesɗude heen to baŋnge layya ko gelooɗe no heewi tew kono baraji ɗi kon jawdi ndi ɓuri heewde tew ɓuri heewde baraji wa man dabaha qabla al imami fa laysa lahu illa llahmu wonude o e so tawi noon neɗɗo o heñima hirsi dammugol ngol ko adinde almami hirsata on o yo anndu o ala layya mo jogii tew o heɓi tew kono ko sunna layya o kam o heɓani ina yiɗa noon somo hirsa yataw ko dammugol ngol ko no kalirɗen nani ni ko ngol kisgol e denndaangal terɗe maggol fof taw ala ko woni hen hay batte ala ko ella gonɗo hen ina yiɗa taw dammugol ngol ina fayi ina yiɗa taw ko ngol gorol ina yiɗa taw ngol waɗi gallaji ngol yiɗa taw ko ngol danewol ina yiɗa taw kadi ko kalhalde yataw noon ujiri ndi joguiɗa ndi taw wona ndi ɓuuri fayde kalhaldi so tawi aɗa jogui kalhaldi ujiri ndi ɓuuri fayde wadde hirsu ujiri ndi par ce que ko ñamde nde ko fayi ko ɓuuri ñamde ko fayani ko hay hunde noon daggota ko yeyde e layya he hay hunde daggota ko yeyde hen hay hunde kadi neɗɗo o kuttanɗoma o daggota ko kadi joɓamo hen a tottatamo ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo tottirɗamo ɗum ko pour ko huttanma kala baɗɗo noon o wofi sunna nelaɗo Allah sallallah alih w sallam nelaɗo Allah sallallah alih w sallam kanko o hirsi jawɗi ɗiɗi ɗi ganduɗa hoore maɗa ko payɗi kadi ko baɗɗi gallaɗi tawa ko ɗi mbaɗi ɓaleri ewa tawa ɓaleri ndi ɓuuri jaltade e daneri ndi tawa o hirsiri ɗum ko junngo makko teddugo ngo kanko nelaɗo Allah sallah sallam nde o hirsata nde o wi ko bismillahi wallahu akbar allahumma hada anni wa amman lam yutah min ummati bismillahi ko inni Allah o wi allahu akbar mbeɗa ñaaguima an Allah ɗum ɗo de mbeɗa ñaagui ya jaɓanam ɗum jaɓana kadi e nder ko kirsumi ko jaɓana hen dendagal mo dañani layya e nder leñolam woni joni kanko ko hirsi ko e leñol nelaɗo Allah fof sallllahu alayhi wa sallam kala mo dañani hen layya dañi baraji layya saabu kanko nelaɗo sallah sallam o anniyima jomum ɗum noon an kirsowo ñemtinowo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saɗa hirsa anniyoro no nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam anniyortononi nanna hen dendagal leñol nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam mo ala layya aɗa anniyi lomtademo hen baraji ɗi dañata ɗo ɗi kanko ɓay o dañani layya sako o hirsa o daña ɗi baraji ɗi dañata ɗo ɗi yo Allah rendidi ɗum noon taw en jejjitani ɗum batten hen haqqillaji no fewi saɗa hirsa dammugol ngol hucciringol funnague sa hucciriningol funnague a hirsigol a huttigol dendagal ƴiƴam ɗam e cowodirdi e dendagal tefe ɗe foof kala ko woni e dammugol ngol ñalawma daraga kala ko layyinoɗa foof ma rendine adde watte e moƴƴi maɗa he nde fuɗɗa fawede e balance ɗum fof ko haaɓi ene teddinde balance maɗa moƴƴi ñalawma daraga ɗum noon nelaɗo Allah wi wadde sallllahu alayhi wa sallam so tawi oɗon kirsa ƴeewe dammuɗi mawɗi ƴeewe layyaji mawɗi kirsun saabu layyaji mawɗi ɗi kadi ko kanƴi goni ko mbaɗɗoytoɗen e siraji so en payi e taccoyde so en tawi taccude siraji ko kanƴi woni ko mbaɗɗoytoɗen ɗum noon no mawniri fof wadde an ni ino moƴƴi
no hamni hen mawɗi goɗɗi ɗi a defat ɗi ha tambaki ɓenɗata kono noon no nelaɗo Allah wiɗi sallllahu alayhi wa sallam kala no mawniri non ɓuri welde waɗɗorade par ce que ɗum kadi ɓuri jogade doole a waɗɗota ko tan yiyano e walla ko nandi hen gande iidi taske kañum ɓuri mawnude dennagal iidiji ɗiɗɗi fof iidi korka iidi taske ɓuri mawnude ɓuri hewde baraji to Allah subhanahu wa ta'ala senade wodani Allah subhanahu wa ta'ala yen gandu noon iiɗen ƴameje ɗe en gandu inna dima'akum wa amwalakum yo gandu ƴiƴameje moɗon ɗe e jawɗele moɗon ɗe e dennagal ɓalli moɗon ɗi fof ina harmi ñande hen toñodir jaha aɗa juura ƴiƴam bande walla bande ara juura ƴiƴam maɗa walla aɗa ñoha neɗɗo walla neɗɗo o ina ñohma walla aɗa tooña neɗɗo o kadi walla ina tooñma yen gandu ɗum ina harmi e kala ɗo wonno saka noon e nder oɗo ñalawma ina harmi e saka noon e oɗo ñalawma hono oɗo ñalawma harmini e moɗon wadde kala hunde ni eɗen gandi kamɓe yaaɓe makka ɓe kamɓe ɓe harme mabɓe wadde kala hunde haaɓe hande ɓe dakti fof nden noon enenne wadde ko kamɓe ñemtinten kala ko wiite ko harmi toon e maɓɓe enenne ndente ɗum saabu eɗen gandi ko en hawroyoɓe e Allah subahanahu wa ta'ala o namdo en golleji meɗen ɗum noon nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o holli en diine o fof no poɗɗen wadde o haalni en fof no poɗɗen gollirdemo ɗum noon o acciri en ɗo deftere Allah nde o acciri en ɗo sunna makko o kanko nelaɗo sallallahu alih w sallam woto ya janggo e janggo tan keddoɗen ɗo eɗen toñodira eɗen mbarodira eɗen lorodira ɗum noon o haalni en fof keddoɗen hen gollen mbasen wiide nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam yeehi tan eɗen dutto e kefiragal eɗen dutto e aadaji e bidaji eɗen mbaɗa ko waɗatano kanko nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ɗum yo en dento ɗum no fewi en gandu oɗo ñalawma ko ñalawma mo ganduɗa hoore maɗa tedduɗo to Allah saabu Allah yaltat hande o feeña e nokkuji ɗi fof beele julɓeɓe mbawa yiidemo juuromo hayso ɓe jiyanimo e guite mabɓe ɓerɗeɗo ɓerɗe ɗe kam ina jiyamo kanko Allah subahanahu wa ta'ala hakke ko welti e ñalawma he e ko yimɓeɓe jaltata ko o yaltiri kadi ko ha yimɓeɓe o rimɗinaɓe o weltanoɓe koɓe daña koɓe jiyatamo ko ɓe daña hen koɓe ganda o rimɗina kadi hakke ko welti dendagal jogornoɓe natoyde jeygol taw ko bakko dinnoɓe fof o yaafoɓe saabu barke ñalawma saabu barke iidi o malaikaji kadi taw ina tawa ina ceedo yaafuye Allah no mawniri e oɗo ñalawma ittude hen sadak noon ɓuri mawnude baraji ɓuri hewde baraji laabi capanɗe jeeɗiɗi e wadde sadak e ko wona oɗo ñalawma sa hande kala ko jaltinɗa sowete ko laabi capanɗe jeeɗiɗi so hande kadi ɓenni ko ha kadi ñalawma o artoya nde mbawa dañde on ɗon bénéfice ɗum wiyete promotion wassalatu wannahru fi idi nahri hayru min o wi julde e hirsude e oɗo ñalawma ɓuri moƴƴude ewa hirsude walla juulde e ñalawma iidi kono oɗo ñalawma juula hen woni no juulirɗen ɗo ni yaha kirsaya layyama o ɗum ɓuri moƴƴude e juulde ñande iidi korka walla yaltinde sadak e ñande iidi korka ɗum waɗi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam o yamira yo juul o boro ewa o manta Allah saabu ko Allah rokkimo kawsara ɗum waɗi kala jiɗɗo yaroyde kawsara janggo yardoyde e makko kanko nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam wendu Allah taganimo nde o rokkimo kanko e leñol makko hakke ko baraji muɗum mawni Allah wi yo mantirmo kanko Allah ko waɗanimo ɗum ko julde hande ewa e lisude hen layya ɗum ko mantude Allah ko Allah waɗani nelaɗo sallah sallam ndun wendu ñalawma darga ndu ganduɗa hoore maɗa sa yari hen lawol gotol a wonta ɗumɗude addi gurdamma a faami ɗum waɗi Allah rokku en yaroyde hen hakki cheikhna ko addata ha jaroyen ko hen ko noon ko tinnade ñalawma o juula mbaɗa layya to banggue sunna noon wonande neɗɗo kattan layya o ɓuri moƴƴude ko hirsana hoore makko ɓay tan omo selli ala ella gonɗo e makko kanko jeeyi layya makko yo hirsan hoore makko hade bammakko hirsande mo walla baba kanko ne hade makko hirsande bammakko yo hirsan hoore makko ɗum ɓuri moƴƴude ɓay omo selli ke
so tawi noon neɗɗo o sellani ronki no ala hattan par ce que ala o lomtina kono noon so tawi ɗo leeli ɗo o wawi ummade o ara o taweɗo dammugol ngol hirsere ɗum ɓuuri moƴƴude wonde noon no mbiruɗen nanni hay hunde rokketaki hen wonande neɗɗo gollowo e layye heyo hay hunde o hokketaki hen wona pour o hirsi dammugol ngol wuttigol tan omo ittane hen so wona noon ande ko dokkirɗamo ɗon koko teddugal aada e ndimago yaɓani neɗɗo hirsanmade ko foti no tew e layyanama ɗo e noyire huttanma ɗum ha feewa goppama o yaha juuɗe ɓoole ɗum kadi niɗɗankagal e ndimago jaɓata ɗum kono noon annene saɗa rokkamo rokkirmo ko teddugal makko rokkirmo teddindemo kankone o anda wona ko huttanma ko ko ɗum dokkirɗamo hen ala o anda ko teddindemo dokkirɗamo ko noon ne bawɗo wonde fof hay sinno ko ɓiɗo tetteki ɗi onne kadi ko noon tan ina yiɗa noon caggal hande si en juuli tisbar tan ndewnen hen kabbirali ha juuloyen subaka mo ganduɗa hoore maɗa nayaɓijo subaka nayaɓijo si en juuloyimo on saaha goppen kabbirali wona balɗe nayyi wona timmi hankkadi ne yiɗa hen yo jokkere enɗam e nder ñalawma he ne yiɗa hen moƴƴande miskineɓe dammugol ngol sa hirsigol feccetagol ko pecce tati fecca hen feccere galle ma ñaama ƴetta feccere wonde nde ko cakkoɗa miskineɓe ko heddine nde ko jeeɗa hen hoddiɓe maɗa walla mbaɗa e frigo o sa ñaama yo won pecce tati kam yo won pecce tati ɗum ɓuuri moƴƴude en kula Allah noon e dendagal ko ganduɗa hoore maɗa ko en jogorɓe namdonoyede ɗum to Allah eywa en kula Allah ko en namdodiri heeɓe e Allah dendagal ko mbaɗanno ɗen aduna gaako kadi jokken enɗam en gandu noon aljanna wawa hebde hendu muɗum mo ganduɗa hoore maɗa ko taƴowo enɗam kadi ko gañiɓe jinnaɓe ɗum aljanna heɓa o neɗɗo heɓata on neɗɗo heɓata hendu aljanna o ko taƴowo enɗam kadi ko gajotoɗo jinnaɓe makko ko jinnaɓe makko mbimi fof o jaɓata ɗum kam on heɓoyta hendu aljanna saka o naata aljanna eɗen ñaagui Allah noon yo Allah waɗen e yimɓe yiɗɓe Allah yiɗɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala jaaɗo kadi e lawol sa fayi e hodde woto artiri e ngol lawol ya rewoye lawol gongol yen gandu ko joguiɗen ko koko gasata wonto Allah to ko gasata oɗo aduna ko komte tan woni hen so wona joom gueɗal to Allah subhanahu wa ta'ala woni nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam ñalawma o puɗɗoɗen juulen so en gayni yehen kirse en layyaji meɗen kala baɗɗo noon on waɗi sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kala baɗɗo noon o fittano makko ndu ina welti ina weela on ma ɗum wonanmo hijab ma ɗum wonanno wirngal eywa hakkude makko e jeygol ñalawma ɗara subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin inde tawno ko ɗiɗo sunnaji ɗiɗɗurno himmande en kettoɗen ɗiɗi tan goni ñalawma o fof ko ɗi tan goni iidi ñalawma o fof woni julde nde e yaade layyoyade nde no haaliri ni joni e khutba he eno haaliri ni joni e khutba he Allah newnani en julde nde timmi joni en jahat so Allah haaji layyoɗen jawdi almami so omo jogui on saha so en layyima jawdi ndi jaafoɗen bandiraɓe o wi kamɓene ɓe jaafe ɓe duttiro wuuro so Allahu lamɗo jaaɓi inchallahu taala yo Allah rokke wattude ni mo wuuri yo Allah jaɓanen dewe men Allah fof yo Allah yaafo en pergitte meɗen yo Allah reen en o renana en diine meɗen yo Allah moƴƴin alhaaliji meɗen fofof aduna e lahara yo Allah yurmana en mawɓe men yaaɓe ɓe e ɗiɓɓene yo Allah junnan en ɓe ɗo ɓe ɓooya dusde en enen ne jaaren yeeso
sabu barke cheikhana ahmad tijani barke ceerno e seereɓe muɗum radiyallahu taala anhum yo Allah juutnu gurdam makko o wadda heen cellal bellitingal o waddanamo heen hattan enen e makko fofof e dendagal julɓe fofof alhamdulillahi rabbil alamina Daka FM ne kamɓene eɗen duwanoɓe no feewi Daka Media kamɓene kadi eɗen duwanoɓe no feewi sabu eɗen gandi golle ɗe ene balli diine o no feewi ene balli diine o no feewi ene cari diine o ene yaajni diine o ene yaajni dental ngal e dendagal e aduna he fofof hay ɓe gandano ngal alhamdulillahi rabbil alamina Allah andiniɓe dental ngal ene ɓeydi l'islam o fofof kadi e aduna he fofof sabu julɓe ɓe heddiɓe ɓe ɓe gana julɓe ɓe wasailul ilami ko ari ko woni radioji ɗi télévision ngaji ɗi so Allah ina ɓeydi sarde l'islam o ɗum noon ɓen woni koye gollande Allah eɓe balli l'islam eɓe balli Allah eɓe balli nelaɗo Allah eɓe balli cheikhana ahmad tijani eɓe balli ceerno e sarde l'islam e gollude sunna nelaɗo Allah e sarde lawol cheikhana ahmad tijani ɓen noon ene jari du'anade sabu du'anadeɓe du'anade l'islam ko du'anade hoore mum kadi eɗen gandi l'islam neɗɗo wawa moƴƴude gaga l'islam kala ko joguiɗa sa ala l'islam ala ko joguiɗa hay taw tan aɗa jogui l'islam an ala ko mbasɗa woni l'islam woni gurdam meɗen fofof woni gurdam aduna o kala no wuuriri ko noon guurirten ko noon aduna o kadi guurirta kala no jeeboriɗenmo ko noon jeebortoɗen alhaaliji meɗen noon aduna o kadi yeeborto alhaaliji meɗen ɗum noon yo Allah rokku en wuurde ɗum yo Allah rokku en l'islam o wuura e meɗen kala gurnowo ɗum yo Allah wurno ɗum e teddungal fof e barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhum waɗi en duwanimaɓe gila hoore maɓɓe ha wattande maɓɓe nder maɓɓe e bowal maɓɓe fof en duwanoɓe sabu duwanade ɓe ko duwanade ko e men ko duwanade l'islam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno en beltima no feewi ceerno Demis Koundanaɓe o wi yo Allah ɓoyni yo Allah juutno ha juuta o wi kamɓe ɓe kaaɓata ɗum ɗo eɓe salmina ceerno no feewi kamɓe e dental ngal fofof kamɓe noon eɓe belti no feewi yo Allah tawnu en kadi saaha garowo yo Allah tawnu en ha yeeso eɓe beltani Allah eɓe beltani ceerno eɓe batti e maɓɓe haqqillaji no feewi Demisa e Sare Kubba eɓe beltaniɓe no feewi ɗum noon kono feewi ɓe belti kadi eɓe calminaɓe no feewi nde wonno ko jamanu layya hande noon ma raw en kanno ɗo tan hara noon eɓe belti no feewi yo Allah nawru yeeso yo Allah nawru gandal ngal yeeso ya barke Allah e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Ousmane Andiaw beltima no feewi
mbi o wi o weltanima dental ngal o weltanima dental Sare Kubba e Demise Kunda nde wonno ko kamɓe ndendi kamɓe fofof ndendi weltare nde o wi eɓe calmina ceerno dental ngal fof ñagonomo julde balɗe wondude e cellal ɓe beltima no fewi eɓe beltani kadi radio o kala ko kewiɗo e mabɓe eɓe ngara eɓe tintina ɗum ko weltare mawde wuro ngo fofof ene welti ene duwanoɓe kamɓene kadi eɓe ñaagui du'aw Allah wawna ɓe ñimnude e dental ngal no fewi ɓurinoɓe mbayi ɗo ni ɓurannoɓe rokkaɓe kadi almuɓe wawɓe waɗande ɓe ɗeɗo golle ko ceerno Siraji Baro waɗata ɗo ko Allah newnanaɓe kamɓene ɓe daña ɓen almuɓe ɗum eɓe ñaagui on du'aw Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim e ceerno wi so tawi ala nangoɓe lawol ngol o wi so ala nangoɓe lawol ngol فاتحة صلاة الفاتح فاتحة صلاة الفاتح goto fo añen hajuji muɗum آمين يا رب العالمين